Ese zumbido metálico que ignoras cuando vas en el coche, se ve exactamente así por dentro. Y si lo dejas pasar, tu rueda literalmente podría salir volando. Hoy voy a arrancar esta ruina oxidada para montar una pieza completamente nueva y el proceso es adictivo, empezamos fuerte. Esta tuerca central lleva años fusionada con el óxido. A punta de golpes, desdoblo la pestaña de seguridad y meto la artillería pesada, pistola de impacto para afuera. Ahora vamos por la dirección. Arranco el pasador viejo con los alicates, suelto la tuerca y libero la rótula. Parece que el coche se niega a soltar sus piezas, pero no le queda otra. Voy por detrás, saco los tornillos de fijación a pura potencia y por fin el conjunto cede. Me lo llevo al suelo y aquí tienes la prueba del delito, mira el contraste entre el buje viejo y el nuevo. La diferencia te deja sin palabras, le paso la chapa protectora a la pieza nueva, que brilla tanto que da pena hasta tocarla y volvemos a la acción. Lo encajo directo en las estrías del palier, empujo hasta el fondo y aseguro toda la tornillería trasera. Ahora viene el momento de máxima tensión, el paso que te salva la vida en la carretera. Aprieto la tuerca central con la máquina y a golpe de martillo y cincel remacho el borde contra el eje. Si olvidas este golpe, la tuerca se afloja en marcha. Para rematar, reconecto la dirección, meto un pasador de seguridad nuevo, doblo las puntas y encajo el disco de freno. Mira cómo gira ahora. Pura mantequilla. ¿Y tú, revisas tu coche al primer ruido extraño o eres de los que sube el volumen de la radio para no escucharlo?